Já, þannig komin, já. Já. Ef að þú átt, segjum, 10 seðlabúnt, eins og þessari mynd, og þér dettur í hug að leggja peningin í banka, þá hefur þú trú á því að bankin geymi peningin einhvers staðar. Þú sérð peningana á yfirliti. En í raunveruleikanum það að gerast að bankin lánar peningin út bakdyramegin til einhvers eins og alla útrásarvíking sem þarna á myndinni og á í rauninni ekki peningin. Peningurinn ekki til sem að þú heldur að þú eigir inn í bankanum. Og ef við kíkjum þá á næstu mynd, þar sérðu vinstra megin peningana sem þú ert með á yfirlitinu, en raunveruleikin annar. Bankin þannig endurnýtir peningana. Aftur og aftur, hann lánar það út, fær það aftur tilbaka og lánar út. Þannig að peningar sem eru á innistæðum geta verið til dæmis 10 sinnum meiri heldur en grunnpeningar sem eru til. Og þetta skapar alveg gríðarlega áhættu. Vegna þess að ef banki til dæmis sem svona, ef að fólk vill taka innistæðurnar sínar út, segjum meir en 10% innistæðueigenda, þá fellur bankin og þetta raun og vera ástæðan fyrir því að megnið af bönkum heimsins er gjaldþrota. Í raun og veru. Og allt byggist á einhverju fölsku trausti og menn tala alltaf að traust sé svo mikilvægt. En minn punktur sá að það mjög mikilvægt að vantreysta bönkum. Vegna þess að ef þú vantreystir já, það á að vantreysta bönkum. Þess að ef þú vantreystir banka, þá getur hann ekki höfða sér svona. Og við getum til dæmis tekið dæmi hennan Bernie Madoff sem var í Bandaríkjunum með bara hreint svindl. þar sem að hann gat alltaf borgað fólki út peningana sína. Vegna þess að hann var að fá inn peninga eitthvað staðar annar staðar. Þannig að hann gat alltaf borgað út peningana og svindlið gat haldið endalaust áfram, svo lengi sem að fólk treysti honum. Og þú getur alveg sagt það, þú getur sett upp einhverja þrautavaralánveitendur fyrir hann og sett upp ríkisábyrgð og sagt að þú verður að tryggja stöðuleika og slíkt. En í raun og veru þetta sami hluturinn. Bankar heimsins eru hálfgert svindl, sem vilja kalla þetta fjárdrátt. Það kannski dálítið sterkt til orða. En þetta náttúrulega líka það sem gerist þegar lokast fyrir lánin til íslensku bankana á sínum tíma. Já, nákvæmlega. Að sumu leyti bara strax á 2006 og svo 2007 þá hafa þeir ekki þetta og þá þurfa þeir að fara að framleiða peninga með öðrum hætti. Einmitt. Sko, það sem að gerist árið 2006 það að fram að þeim tíma trúðu allir á þessa ríkisábyrgð. En síðan komu upp efasemdir, hagfræðingar bentu á það að íslenska ríkið, hvort sem það vill eða það getur ekki bakkað íslensku bankana upp ef illa fer. Og þá fóru íslensku bankarnir í það að sækja þessa innistæður í útlöndum í Bretlandi og Hollandi og Þýskalandi og víðar. Já, en sko, það náttúrulega spurningin, sko, hvert fara menn úr þessu kerfi? Ég meina, einu sinni voru menn bara með gullfót og prýðningarnir voru tryggðir með gulli. En svo höfum menn frá því kerfi. Það kannski bara betra kerfi? Það að mörguleyti mun betra kerfi. Gallinn þessi í rauninni peningaprentunar heimild sem að bankakerfi með, sem hægt að nota til þess að búa til þessa rosalegu bólu. Og þú ert eiginlega sammála vinstri myndinni Zeitgeist sem er mjög svona Já, varðandi þetta reyndar sko það pínlítið einkennileg mynd að öðru leyti en hún lýsir þessu kerfi mjög vel. Þetta er mjög hversu viðkvæmt það þetta í rauninni bara spilaborg sem að getur hrunið. Og hún reiðir sig á það að seðlabankastjórar heimsins séu einhverjir snillingar sem geti tímasett nákvæmlega hvenær þeir eigi að dæla peningum inn í kerfi til þess að bjarga bólunni og blása hana upp áfram og lengja í hengingarólunni. Og það bara hæfileikar sem að ég held að engin maður hefur. Þannig að við þurfum að breyta undirstöðu kerfisins og festa peningamagnið sem og stöðva þessar endalausu lánveitingar og framleiðslu á nýjum peningum. En þannig að þá erum við með hagkerfi sem miklu ekki af svona endalausu flegiferð eins og við höfum. Nei. Og þetta náttúrulega búið að vera þetta er búið að vera gerfi góðæri sem er búið að vera í gangi. Þetta er búið að vera blekking og þá fer líka ábyrgð og frelsi saman. En þú hafnar því sem sagt að þetta sé einhverju frjálshyggju að kenna? Já. Ég geri það og mér finnst það mjög ósanngjarnt. Ég skil vel að fólki detti þetta í hug vegna þess að það virðist vera sem að bankarnir hafi notið svo mikils frelsis en þeir nutu bara frelsis á okkar kostnað sem er ekki frjálshyggja. En frjálshyggjumenn hafa í 100 ár skrifað nákvæmlega þetta, varað við þessu. Þeir hafa orðið undir og það hefur orðið ofan á einhvers konar svona blandað hagkerfi í fjármálum sem eru einkareknir bankar sem njóta ríkisábyrgðar. Og þeir hafa verið á móti þessu allan tímann og varað við þessu og það er mjög ósanngjarnt þegar loksins það gerist sem þeir hafa varað við að segja að þeirra hugmyndafræði sé fallin.
Gunnlaugur, við getum vist ekki haft þetta lengra en þetta afar forvitnilegt. Þakka þér fyrir að koma í þáttinn. Takk.